Bơni abih bang mĕt wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing tui ayŏng adơi kơmơi kiăng tơlơi tlaih čun ruă ruê ta ƀuh ră anai lŏm ta kơ ană ƀôn sang ta tui čŏk hia ur krao yua dah hmư̆ kơ tơlơi rŭng răng hăng tơlơi kơnuk kơna Yuan anai ñu ngă. Yua anŭn bruă hrơi tơm brơi lĕ dêh. Mlam anai jing hrơi tơm brơi jing mă. Mlam anai lĕ jing pơ mơi anai jing tlam hrơi năm jing. Tlam hrơi năm. Ñu họp cộng đồng hă? Họp ƀơi krah ƀôn, ƀôn U, ƀôn U B, ƀôn U A kơ. Dua boh ƀôn anŭn. Yua anŭn tơlơi ñu sa Êsem. Yua anŭn tơlơi ñu họp anai hiư̆m pă lĕ tơ ƀuh hơget ñu pơtă kơ ană ƀôn sang ta ñu huĭ ƀu mă tơlơi pơhiăp ih. Wơ̆t kơ ta pôl ană ta pơdah đĭ kơ anai. Tui ruă ruê lah. Anai kâo bơni kơ abih bang mĕt wa khua mơduôn bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta. Laih anŭn wơ̆t čar Mi, wơ̆t čar Việt Nam. Ta ƀuh yơh Yuan anai ñu rŭng ñu huĭ. Ñu rŭng ñu huĭ anŭn. Yua kơ lu lu mơ̆ ayŏng adơi ƀơi krong ta dih, nao pơ čar Mi, pơ čar Prang. Tơdah lĕ ƀơi čar Thái, ƀu pơthưr yơh. Yua kơ čô kơ hrem ñu lĕ đăm mơ̆ mă ču ñu lĕ kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Ñu nao họp phát động lah. Họp phát động. Phát động, tơdah lĕ abih bang ƀôn lan, ƀôn U yơh, ƀôn U A, ƀôn U B yơh. Mlam anai. Mlam anai ta eo ta brơi lĕ hrơi năm. Lơ 27. Ta tlam, tlam hrơi năm lĕ. Sa ƀai yơ anai yơh. Phát động. Mlam anai. Anai kâo mă ču kơ sar anŭn kâo. Kâo tơmô ƀlŏr, tơmô tơmă lŏn Yuan, tơmô krư̆ Yuan. Yuan ană ƀlŏr, ană pơsuh, ană plơi pla ƀôn sang ta, ană pơhuĭ, ană plơi pla ƀôn sang ta. Ñu đăm mơ̆ mă ču kơ sar anŭn ñu lĕ. Đăm dlăng YouTube ñu ôh ñu lĕ. Đăm dlăng tơ YouTube ñu ôh ñu lĕ. Ñu ƀlŏr, ñu nao mơ̆ng anai. Anŭn ta hmâo tơm ƀlŏr Yuan. Yuan ană krư̆ ană plơi pla ƀôn sang ta. Anai bằng chứng kâo hmâo thực tế. Anŭn kâo ƀlŏr, Yuan krư̆ ayŏng adơi amĭ ama kâo. Krư̆ ƀôn plơi pla ƀôn sang kâo. Sĭt krư̆ sar rup. Ih ƀuh yơh ƀôn sang ayŏng adơi. Ih ƀuh yơh ñu pơdjai ơi mơ̆ anai kơ sar kla. Ñu lĕ kơ ƀôn sang ta. Hrup ñu anai mơ̆. Ñu lĕ đăm brui hyu hŏ. Hlơi brui hyu mă krư̆ ñu. Mă krư̆ abih ñu hơi. Mă lĕ anŭn dơ̆ng, ƀing ƀôn ta đăm hrơi čuă mơ̆ anai. Ih ƀuh yơh. Anăm tah kơ lĕ kơ ƀôn sang dơ̆ng, lĕ anai, lĕ kơ ƀôn sang kơ. Anŭn lĕ kơ djai pơ ai ruă. Anai mơ̆ mă pơdjai ơi kơ. Ơi kơ krư̆, ơi kơ dua păn thŭn. Pơ sang krư̆. Tơjuh thŭn ơi kơ dŏ sang krư̆. Tơm kơ wĭt pơ sang kơ yơh tơlơi tô treo ñu lĕ, 2 thŭn dơ̆ng. 2 thŭn. Jing ju dua păn thŭn. Anai ñu lĕ lĕ, anŭn kơ tuyên truyền anŭn yang đaŏ lĕ kơ ơi kơ. Pô ta ƀôn sang ta, tăm tŏ đaŏ, ai ta, lŏn ala ta, lŏn hmai djuh ta. Anŭn yơh. Ñu hơi tăm nao pơdjai ta. Ñu hơi tăm nao mă krư̆ ta. Ñu hơi tăm nao pơčôt pơčao ƀôn sang ta. Ĕp lĕ mơnuih tơpă anŭn. Tui yơh tlam anai anŭn, lĕ mơnuih tơpă anŭn thâo nao mơkŏng khĕ ƀôn sang. Thâo nao anŭn lĕ kơ khĕ kơ ƀôn sang lĕ anai. Đăm mơ̆ YouTube mă ču ôh, đăm dlăng tơ YouTube mă ču ôh. Ƀuh yơh. Lĕ anŭn hơi đăm đuaĭ tui, đăm ƀơ̆ng ih biah ñu ôh. Pơ eo ƀôn sang, ƀôn sang kơ nao yơh, ƀôn sang kơ. Ƀôn sang kơ nao anŭn kơ mơ̆ anai kơ mlĕ lĕ. Kơ mlĕ mơ̆ hĭ anŭn. Ƀu thâo anăm jing, ƀu thâo anăm lĕ. Mơ̆ tui hloi mơ̆ kret hĭ ñu yơh. Ƀôn sang hañ abih yơh kơ ñu. Hil abih yơh kơ ƀô̆ kơ Yuan klin anŭn. Abih bang ƀôn sang hĭ anai, ƀôn sang mơ̆ lĕ tơlơi čang hmang tơlơi tơguan lah. Ƀôn sang tŭ čang anŭn. Mơ̆ mơnuih, mơ̆ bruă anŭn lah. Mơ̆ phao kơtuang thơ, trŭn anai ƀôn sang ƀu lui yơh. Leh yơh. Ƀôn sang ngă hlăm tam yơh. Kâo ƀuh kâo anai pran jua kâo hil kơ tih mơ̆, kơ Yuan klin anai. Mơ̆ Yuan anai kâo đuaĭ anai, ƀu mơ̆ Yuan kâo ƀu thâo đuaĭ. Ƀuh yơh ƀôn sang. Kâo ƀu djơ̆ kâo đuaĭ kơ ană plơi pla ƀôn sang ta lah. Kâo đuaĭ kơ Yuan klin, anai kơ tŭ juă plah mă lŏn hmai djuh đĭ dih klŏng lĕ. Anai ñu lĕ anai dơ̆ng ñu lĕ. Mơ̆ lĕ mơgi kơ dih lĕ anŏ trŏ đon bơhiam. Mơ̆ lĕ ƀu mơ̆ trŏ đon bơhiam anŭn mă ƀôn sang pha kơ ƀuh dih lĕ 6 triệu, 7 triệu dơ̆ng ñu lĕ. 6 triệu. Yua mơ̆ trŏ đon bơhiam. Anai tơ mơ̆ng tơđar yua ƀôn sang kơ trŏ đon bơhiam. Lĕ kơ mơnil lĕ. Ih ƀuh hlơi ƀlŏr anŭn. Yuan anai ƀlŏr anŭn. Yua phak mơ̆ rơgơ̆m 1 triệu tư lah. 1 triệu rưỡi ƀơi thim mơ̆ tram lĕ. Lĕ lăp lui ñu lĕ. Lăp lui. Lăp lui. Ih ƀuh yơh. Ta tơƀuh ta đĭ dih mơ̆ arăng đĭ dih mơ̆ ta lĕ lăp lui. Yua lăp ñu. Yuan hơi mơ̆ sĭ anŭn. Tơlơi Yuan, Yuan ƀlŏr ayŏng adơi ƀôn sang ah. Đăm mơ̆ ôh Yuan. Thun ƀai hrơi pă. Tơlơi lŏn tơlơi kâo trŭn anăm lăp lŏn ala ta dih lah. Kâo ƀu lui ôh, kâo hrơi anai kâo duah, kâo dlăng tơlơi hơdip arăng, lŏn ala arăng, anai tơlơi mơdrŏng sah, tơlơi khăp, tơlơi pap arăng. Tơlơi anai kâo hrơi, kâo tui duah, kâo tui sem, kâo tui yua kâo, tui yua kâo. Tơ thun ƀai hrơi pă ƀing ih ƀu thâo ôh, kâo trŭn nao. Mơ̆t mlăm thơ pơdah lĕ ta hrơi dơ̆ng, pơdah ta čơlah gah kâo trŭn nao ƀing ñu ƀu thâo ôh. Mơ̆ng anŭn kâo ngă, hơi ƀuh. Kâo ƀu lui lah. Tui kâo anŭn, tơm ƀing ƀôn sang ayŏng adơi đuaĭ ră anai kâo ƀu thâo krăl hŏ. Samơ̆ tơlơi min kâo lĕ mơ̆, ayŏng adơi, ƀu djơ̆ kâo lui ană plơi pla ƀôn sang kâo. Yuan lĕ đôp mă, phải trả bằng máu. Người ác sẽ gặp người ác hơn. Ñu lĕ. Tơlơi anŭn kâo hyu, kâo duah. Kâo duah anai čang kơ mơ̆ tơlơi mơak kơ ƀôn sang. Anŭn tơlơi kâo ngă ƀu dưi, samơ̆ kâo kwưh. Kwưh đĭ kơ čang kơ arăng mơkra. Ƀing gơi kơnâo kơnăk, ƀing tông tao, mơkra mjing đing brơi. Tơlơi anŭn. Ayŏng adơi met wa khŏm duôn. Tơlơi ñu năm čŭt mơsao ƀôn sang lĕ mơnuih tơpă. Thâo ta anai khĕ anai hŏk ƀôn sang đăm mơ̆ pô anai hŏ. Tơlơi năm čŭt mơsao anŭn. Yuan kơ anai eo anŭn ƀôn sang. Ñu anai eo anŭn ƀôn sang. Ñu anai eo ƀut pi pơ anŭn pla pla ƀôn sang ta anŭn. Hơi ƀuh yơh ñu eo. Wơ̆t ƀôn sang ta mă điện thoại či kuai lĕ yua, ĕp đuaĭ dar hĭ trĕ. Lĕ ta tơpă. Brơi yơh ƀôn sang phaih đĭ, mơkuai đĭ, mơdah đang đĭ. Pơ lĕ hiam arăng ƀuh. Lĕ hiam arăng ƀuh. Yua anai mơi ƀing ñu mơi anai, mơi mơdah đĭ ƀuh mơ̆. Tar ƀar lŏn ala hơi thâo ƀuh lĕ. Hơi lăng lĕ, ñu hơi ăt ĕp mơ̆ YouTube anai. Ñu lăng lu. Ñu hơi lăng lu. Người tơpă anai, người thật, nói thật, việc thật thế này ƀôn sang. Ayŏng adơi. Tơlơi mơnŏ ƀôn sang dŏ kuai lăng, dŏ čŏp lăng lĕ. Mă điện thoại lĕ. Thu hĭ. Thu hĭ lĕ. Tơ mă ƀôn sang čăm piêng ƀing kuai lĕ. Ƀing ñu hơi anŭn ƀôn sang. Ơ, ƀu yơh. Người Kinh lừa đảo, người Kinh xâm lược, xâm lăng, xóa đi tiếng nói của người Ê Đê Tây Nguyên chúng ta, bản địa. Hơi ƀuh yơh ană plơi pla ƀôn sang. Mă abih kơ mơtao krư̆ abih met wa khŏm duôn ta. Pơdjai abih. Hơi ƀuh yơh. Hlơi dŏ krư̆ anai. Krư̆ ană plơi pla ƀôn sang kâo, tơ yơh kâo. Hơi ƀuh yơh, bằng chứng kâo anŭn. Ƀing lâm trường ƀơi anŭn lĕ, kâo thâo abih mơ̆. Ê lŏng công an xã, ê quyết. Kâo thâo abih ƀing ayŏng adơi met wa. Ê mah mlei blei, ê ƀŭk, chủ tịch. Jrai ñu. Tơ ƀing lâm trường lĕ, ê Yơn, ê Hoàng, ê Thinh, ê Kanh. Anŭn yơh. Ƀing, lu ƀing tơng, ƀing nô tơhan ñu anŭn. Ƀing sao soi anŭn. Ƀing Yuan klin anŭn. Hơi lăng kâo lĕ. Kâo lĕ, hơi lĕ ƀing kăm kŏn lĕ nao pơ čar anai čar adih lĕ. Thâo war. Kâo thâo war ƀôn sang ayŏng adơi. Yơh, yơh. Kâo mơnơ̆ng kâo lĕ kâo thâo war. Lŏn ala kâo. Anai ñu lĕ, anai ñu lĕ, tơm brơi tơm dih ñu lĕ. Mă ju hiăp hrup anŭn khĭn mă wĭt anŏ ƀă Việt Nam dơ̆ng tơ anŭn. Yơh lĕ ƀu huĭ, yơh, lŏn ala kâo, yơh kơ wĭt Hà Nội ñu tơ. Ƀôn sang ah. Lŏn ala kâo, lŏn ala tơp ngơ kâo, lŏn mĕ kơ tơlă mă tơsŏk, lŏn ơi adih hrŏm jing kâo tơkeng lĕ kâo tăn mĕ tơlă mă tơsŏk kâo trơn. Tlaih kâo wĭt Sài Gòn, wĭt Hà Nội ñu kâo huĭ. Yơh, ta huĭ dih. Lŏn ala kâo, kâo wĭt. Lŏn ala kâo, kâo dŏ, lŏn ala kâo, kâo nao, lŏn ala kâo, kâo ngă, lŏn ala kâo, kâo wai lăng. Ană plơi pla ƀôn sang kâo, čang hmâo hơdip tơlơi hơdip tơm tơ̆ tơm tơr. Hmâo tơlơi, čang kơ hmâo kơnuk kơna, čang kơ hmâo bác sĩ, čang kơ hmâo công ty yơh čă lŏn ala arăng. Hĭ anai nao kâo rai hĭ anai. Kâo ka ƀă truh ôh, kâo phaih. Hơi ƀuh. Ƀơi YouTube anai. Kâo truh čar Mi, kâo eo Mi, kâo mơi Mi, kâo dŏ tơlơi lŏn kâo dih. Mi gơ̆ kâo mơjing brơi. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo met wa khŏm duôn ta lĕ ƀut kra. Yuan klin anai. Yuan Hà Nội anai. Mi gơ̆ dŏ tơm ta lă lơ, gơ̆ kâo mơjing kơ ta lă lơ lah. Anai lĕ hung nuk anai lĕ pơnah hai Prang gơ̆ lĕ. Ô, Prang plĕ drah mơ̆ mơ̆ hĭ Yuan. Ruan brem hơbĕ ram đôč kơdŏp mă čư̆ lah. Lĕ ngă gơ̆. Anai lă lĕ Ơi Adai dŏ tơm ta lĕ lơ, samơ̆ ƀing ta ƀu thâo. Ta tơlơi soh mơ̆ng hlơi, mơ̆ tơlơi soh mơ̆ng ta. Anai Ơi Adai kơ đuaĭ ta tleh mă kơ mơ̆, hĭ anai anai ta tleh. Mơ̆ hĭ anai mơ̆ tui duah Ơi Adai, mơ̆ duah răm kram jing ƀing brơi. Anŭn mơ̆ kơ ƀuh duah kơ ƀing ƀăng met wa khŏm duôn. Ƀing mơ̆n ƀôn sang. Mơ̆ ƀu mơ̆ Yuan, Yuan ƀlŏr, Yuan nao ƀơ̆ng pi kem tâo lŏn ala ta pi ƀing met, ƀăng met wa khŏm duôn tâo. Lĕ anŭn phă prai pi tơlơi đaŏ ta, đaŏ ƀơi anai, nao ƀơi anai, nao ƀơi anŭn ƀu brơi ƀôn sang. Đĭ dih mơ̆ng lŏng lĕ ăt mơsĕ mơ̆ ñu ngă. Lĕ anŭn mă hĭ čoh ta yŭ ê pa anŭn kâo lĕ ƀăk anŭn. Kơ ƀuh yơh. Wơ̆t anŭn, sa rup kơ lên tiếng đôč sĭt lĕ gơ̆ Đêga, lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prang, lĕ chống đối nhà nước. Tơ mơ̆ tơm tơ chống đối nhà nước lĕ, ñu sĭ lŏn ta lĕ, ñu sĭ mơtao ta lĕ, ñu sĭ keo ta lĕ, ñu mă pơdjai anăp mơnuih ta sĭ, anăp mơnuih ta pơčar anai čar dih lĕ. Mơta kơ đuaĭ čar Thái, čar Campuchia anai. Lĕ ta čơrai đon kai, tơ mơ̆ tơm čơrai Yuan ôh. Ƀôn sang ăt ƀuh mơ̆n lah. Ƀôn sang ăt thâo mơ̆n lah. Ƀôn sang kơ thâo ƀuh pi yơh, hơdră Yuan ngă. Mơ̆ mơ̆n tơm brơi tơm dih tơm ayŏng adơi lĕ ñu ngă bruă. Wă kem tâo, Yuan klin, ƀing kem lơm, lơm drơng mă thu ñu lĕ. Ñu lĕ mơ̆ hră lơm biah đĭ kơ ană plơi pla ƀôn sang ñu lĕ. Mơ̆ kơ biah rai mơ̆ anai ayŏng adơi met wa. Hơi mơ̆, hơi ƀu gah hơi nao hơi dŏ ƀuh ñu ƀơi lan ñu dŏ gak, dŏ gang ƀôn sang lĕ hơi čŏp rai, hơi gưi rai. Anăn kâo ksar anŭn, nik kâo ksar anŭn mơ̆ hơi gưi rai kâo. Kâo mơdah đĭ, kâo phaih đĭ, ƀơi rŏng pa ta anŭn. Đôč djăp ƀơi anai nong yơh. Kâo mơdah đĭ, kâo lĕ đĭ, ayŏng adơi met wa khŏm duôn. Nao djai mơ̆, dŏ djai mơ̆, khŏm ngă yơh. Tơlơi đaŏ ăt mơsĕ mơ̆, đaŏ mơ̆ brơi mă ñu lĕ. Đaŏ thâo phaih ƀă ama ñu lĕ. Đaŏ thâo phaih ƀă anăp ñu lĕ. Anŭn gơ̆ thâo ƀuh, gơ̆ thâo mơkra thâo mơjing. Yua lĕ ta nao klŏm ƀiă ƀiă nao đih hĭ. Lĕ lui wai ayŏng arăng, lui wai đa met, đa lui dơi, lui mơ̆n. Arăng ngă. Lĕ ngă ta, ta ƀơi kâo, ta ƀuh wơ̆t, ta ƀơi nao. Arăng thâo nao lĕ, nao mơkra ƀơi ta. Tơdah ta ƀu ngă, tơdah ta ƀu ngă, ta thâo kơ ta. Tơlơi anŭn ayŏng adơi met wa khŏm duôn. Ayŏng mơ̆ kơ ƀơi kơtang ôh. Mơ̆ ƀơi kơtang kơ čang kơ mơ̆ ƀĕ, mơ̆ dŏ kơtaih ƀĕ mơ̆ng anŭn, mơ̆ng lua anai, mơ̆ng mik anai, ayŏng adơi met wa khŏm duôn. Tơlơi anŭn mơ̆ gơ̆m thơr đĭ, mơ̆ gơ̆m jah đĭ, mơ̆ kơ eo kơ ƀơh đĭ. Hiam bơni kơ abih bang met wa khŏm duôn, čang hiam drơi jăn suaih pral. Gơ̆m tơlơi thŭn sô keo leh. Ta ka ƀu dưi ngă thŭn phrâo anai ta pơdah yơh, ta gơ̆t ta ka ƀuh kun ta kơ đưm đă hlâo anai ta pơdah mông anai leh, yua dah mông arăng ta mă bruă leh. Anŭn sui thŭn leh ta dŏ hlŭn, ta sui thŭn leh ta dŏ sang krư̆ mơnă, sui thŭn leh ană plơi pla ta rơmon pa. Rin ƀun kơnăp tap yua kơ Yuan. Samơ̆ tŏ mơ̆ hrơi anai hiư̆m pă ta ngă. Brơi ta thâo plih abih bang pran jua, ta thâo sa ai, sa pran sa jua, sa tơlơi pơmĭn, sa bruă ngă ta pơdah. Hlơi thâo hiăp pơdah tơlơi hiăp, hlơi thâo ruă ruê, ruă ruê, ruă pơdah ruă ruê, hlơi thâo hră pơdah tơlơi hră. Hlơi ƀu thâo hră pơdah mơ̆ng tơlơi rup. Yua anŭn mơi tơlơi mơi mă bruă anai mă bruă kơ ană ƀôn sang. Anŭn mông anai hlâo ayŏng adơi kơmơi mơčih tơlơi yet leh, bơni abih bang ƀôn ta sang khăp ing, mơ̆ng mơnit mông, mơ̆ng đung lu hloh tơ̆ng tar ƀar anih anăm ba plơi. Brơi tơ ih anăm rŭng răng, anăm huĭ ôh kơ Yuan hiam plư. Bruă hơget ñu ƀu brơi ih lăng, bruă hơget ƀu brơi ih pơdah, bruă anŭn ñu huĭ biă mă yơh. Tơlơi pơhiăp, ră anai mơi hmâo yuang tơlơi phao kơtuang, hmâo hơget kơnơ̆ng tơlơi pơhiăp anai ñu rŭng lĕ mơ̆. Ka ƀu lĕ kơ mơi klĕ dơ̆ng. Mông anai bơni abih bang.